Salom madihita amang inang. Adorang sudah mulai parmenggota mengarade rohan ang pikirata jumulom hita martangyang nahohom martangyang mahita. Amin. Mared hita. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapam mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusuna denggan na so mangasi, asalam gadda hamu marhite-hite siani, malutung nung nga diday hamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata hagogotai, walaupun hamu madebatani si Jakob. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata suruh matod di perbadia tu rohanami asa terapul situ tu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gadha porsion nami marhite-hite pakirimon na mangulu asa tong huingot hami na hehe daw hami muse sian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naong hehe sian namate. Amen. Mared hita. Pati ni debata di minggu tasadarion ima pati parjolo sahat rodi pati paton pati parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam pati paduahon dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manang ahana di benua gijang dohot na di benua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano
yang gotong gabe si sobaon manang sioluan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalan na ay hona uhum na sugot akka na marsineang di guarna. Pati paupaton, ingot hamu mapapadiahon ari minggui, di naonomari ma ulahamu nasa siulawmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdoi, dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe namang ibati hutam, adi nonomari do di toppa debata, langit doho tano, doho laut doho nasa isina, dungi mariadia do ibana diari papituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari para dianan nai jala di parbadiai. Ido saha natong rak mangido gogom mahita lau mangulahon pati ni debata. Ale Tuhan debata, sai para gogoi mahami, mangulahon nahobar tu pati mi. Amin. Tabege ma ede puji-pujian san kor ina selasa.
Maret deh kita. Aduh sayang gudang ruang beri aku satu daro aduh satu Tato poti madosata todopan di debata tapaduk be marohata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon rotu jolo ni habang sahabadiomi manopoti jala menganggukon dosa nami. Masa jo huarsagi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabayanan nami naroi. Dang huhalongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tudinami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasammu, jala uhumumu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay nama purus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangidusian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami, dohot alani guarmu nabadiai, ale Tuhan. Say asima roham dihami halak nadangolon. Amen tabigima baga-baga taringo tu hasesani dosata. Songonoddo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki hohau marhite sian akka dosam. Jalanunga diluzai hoau marhite sian akka hazahatommu. Au tutu au sadiri manelesai akka pangalaosomi alani hadiri okku. Jaladang be hupai ngotingot akka dosam. Hasangapom mani debata nadigijang. Amen. Maret deh kita. Hatani debata son turpu epistel ayak sejahot tadi minggu tasadarion di mana dibuatkan pangukapon bidu 20 sada mamuka meisian ayat 5 sahat rodi ayat pitu tajahama margati soring dunge didok nahudul di habang saima ida masal hutna do hupai baru
Jadi di dokma surat tomai ay haposat do akka hataon jalan nasitong. Te ano ni namo nangima sa luhutna jala ahu gabe debatana ibana gabe anakku ido sahatna mertua do na tumangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Merede hita. Tahatidak ko maha porsyatay songon nahi natidak ko ni dongata saha porsyaon disadok portibion rap mahita mandok. Au porsya di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit doho tano. Au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siat todi parbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Selatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mula mangulu diari patoluhon na manai tu surgo laho hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai paragogo na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditoddi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tapi kaya matiting ni huriata. Shalom amanginang. Tapi gimajo tikting namasa di mingkuta sederion. Na perjulo guar ni minggu. Tulu masuk mahita tu kuasimo degeniti lapatanna songo poso-poso na ibaru tubuh. Dohot topik minggu marparange hobar tuhata ni debata. Napaduahon pertanyaan wek. Pinangido matu saluhut ruas ni huriata asareta madohoti persaoran ni huria
Badohoti pertanyaan na pinamasa ni Huriatta di Ganup Wek masuk pukul 20.00 WIB. Ingana pertanyaan. Wek sada di hari Kamis tanggal 20. Ingana di Bagas Nyala Amang DT si Hobbing Inang Boru Sitorus alamat Jalan Kutilang Sakti nomor 26. Dua hari Kamis tanggal 20 di Bagas ni keluarga Amang Iwe Sitopul Inang Boru Pardede alamat Perumahan Royal Kasabilikin 2 Blok A nomor 7. Duwek tolu hari Rabu tanggal 10 sia di Bagas ni keluarga Amang SJP si Manuk Galit Inang Boru Hasibuan alamat Perum Widya Graha 1 Blok J nomor 17. Duwe opat hari Rabu tanggal 10 sia di Bagas ni keluarga Amang T si lain Inang Boru Siagian alamat Perum Surya Pilla Mas Blok E nomor 2. W5 di hari Kamis tanggal 20 di Bagas ni keluarga Amang PA Barita Inang Boru Siregar alamat Jalan Sukakarya Perum Karya Abadi Blok H nomor 2. Duwe onom di hari Kamis tanggal 20 di Bagas ni keluarga Amang E Huta Barat Inang Boru Sitopul alamat Perumahan Unri Blok F nomor 96 A. Duwe pitu di hari Rabu tanggal 10 sia di Bagas ni keluarga Amang Simbolon Inang Boru Sinurat alamat Jalan Swakarya Jalan Serai nomor 41. Duwe walu hari Rabu tanggal 10 sia di Bagas ni keluarga Amang Besi Hobbing Inang Boru Sitorus alamat Jalan Pertanian Perumpila Plora Blok C nomor 27. Duwe sia hari Rabu tanggal 10 sia di Bagas ni keluarga Amang F Manurung Inang Situa L Boru Putar-Putar alamat Perumahan Terata Indah Blok H nomor 10 sada. Wek 10 di hari Kamis tanggal 20 di Bagas ni keluarga Amang K Naibaho Inang Boru Lubis alamat Perum Suwarna BSD Blok A nomor 8. Wek 10 sada di hari Rabu tanggal 10 sia di Bagas ni keluarga Amang B Situmeang Inang Boru Siagian alamat Pila Melati Permai 2 Blok O nomor 14. Napatuluhon nasorang terlebat di Pabotohon Tuhuria di basa-basahon tu hatta dosara halak danak bawa di keluarga Amang Parlon Dasman si Hobbing Inang Lela Natalia Boru Tobing tubuh di hari Selasa tanggal 10 sia April 2022 alamat Jalan Ikhlas Panam Wek Onom. Saya di Batama nama masu-masu dak daneki suang songoninang natorasna napaupaton PA Sekolah Minggu. Di hari Minggu sadario di Patupa Huriatta do PA Sekolah Minggu nani hasuhuton Makel Raja Sarah Monika Hosanna Johannes Siahaan yanakoni keluarga Amang swasta Siahaan Inang Boru Nababan alamat Perum Resti Geraha Blok HH nomor 7 Manang Wek 10 sada maringana di gedung Sekolah Minggu masuk pukul 12.00 WIB. PA Kor Estomi di Patupa di hari Senin tanggal 17 April di gedung Sekolah Minggu masuk pukul 10 sia 00 WIB. Nani hasuhuton keluarga MC Tohang Inang Boru Sianipar. Napalimahon kegiatan pendidikan agama Kristen di Minggu sadarion duk persiajaran pendidikan agama Kristen di Patupa seksi pendidikan do rapat hopar tuha perluan tidak danak persiajar agama Kristen nari dohoti akan atoras dohot guru pelajar ingana di gedung Sekolah Minggu masuk pukul 14.30 WIB. Napaunopon pos pelayanan di Weonom di hari Minggu nanengro tanggal 20 April 2020 di Sakapi Huriatta do Patupahon Parmingguon na parjolo di pos pelayanan na di pajongjong ni Huriatta di lokasi Jalan Uka asare tama hita madhoti Parmingguoni terlumobi ma di ruas ni Weonom masuk pukul 10.30 WIB. Na papituhon
hata mauliate dohot pasahaton cendramata. Di minggu sederio di ibadah arian duk sipul tiktingon. Patu pau nuhuriata do pasahato cendramata tu amang Robin Hutagalung, amang Perri Pardede, dohot amang Situa David Silaban. Songotada mauliate nuhi rohatta tu nasida di siala aka pangurupion nasida tu huriata. Ima di pembangunan gedung gereja, pagar gereja, pengecatan gereja, dohot tangga di gedung sekolah minggu. Sayang giak malam di pasu-pasu tu hatta nasida mangula di negara tahun. Napabaluhon tik-tik perbogason manang tik-ting na perjolo. Neng majalo pasu-pasu perbogason manyanak koni huriatta. Ima Alexander Silitonga anak nyamata marojahan Silitonga. Tubuni inata Masda boru padiangan alamat Jalan Mandau ruas niha KBP Ebenezer Resopsion se Intan dohot Orwana Monika boru Huta Barat boru niamata Situa Insinyur Tupak Huta Barat nahinan tubuni inata Naomi boru Nababan alamat Jalan Raja Wale Sakti Perumpila Alamanda Blok B nomor 3 Manang W 2 nasida nang majalo pasu-pasu perbegaso di gereja HKBP Ebenezer Resopsion se Intan di hari Sabtu tanggal 20 April 2020 pukul 10.00 WIB. Napasiyahon ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali Pasahaton. Selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang nasuruas dope. Nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan mulai tanggal 10 tanggal 10 April 2020 di minggu sadarion. Saya dileo tu hata marihamu hahi pasor dohot gajang ni umur. Hata ni debata tu nama ulang tahun biar mira Jehovah do mangurut ari-ari alai jepek do anggotaan ni parjahat. Tak surat di Poda 10 ayat 27. Catatan daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 17 sampai tanggal 23 April 2020 ada di tikting yang disere di web group setiap web. Pasap puluhon hata mauliate. Pasal tahun niuriat do mauliate itu sudah ruas ni huria nang nasoruas dope. Na pasahatu pelias siganuk minggu pelia pertanyaan keluarga berpuluhan dohot hamalateon songoninak peliat tahun. Meluarong kekeliruan manang na hurang jelas di tiktingon boy langsung dihubungi parhalado di konsistoring. Songonima saat di tikting di mingkota tuha de mata toktong nama dongan ita salhuna. Jadi taringot tu tikting nakaning laus saderiomma tikyomma patupauta pasahaton cendramata na parjulo yal amang na ugari hami asaroma na sida tujulo na parjulo amang Robin Hutagalung asaroma tujulo amang Perri Pardede dohot amang Situa David Silaban. Shalom, selamat siang ma dita salutna bison jongjong dohami mewakili Huria
Padita Resort, Uluan HKBP Raja Wali, Parartaun, Bendahara, Nang Sude, Salut HKBP Ruas, Dopul Timer, Parhalado HKBP Raja Wali. Magido maaf jo hami molutung sadape hami nama katahon songon naking hucatat naking pas hudulau arong upasa sada silo pagadong dua silo paubi sadape nama katahon sudema dapatan uli. Kami dari HKBP Raja Wali mengucapkan terima kasih. Maaf jika Bapak Robin Hutagalung juga tidak ada, kebetulan tadi di Tikting ada. Bapak Peri Pardede, Bapak Sintua David Silaban dan keluarga. Kami mengucapkan terima kasih dengan tulus atas perhatian Bapak kepada HKBP Raja Wali selama Bapak mendapat amanah menjadi legislator baik di tingkat kota maupun provinsi. Perhatian itu kami rasakan dan kami nikmati sebagai bentuk rasa syukur kami juga keberadaan Bapak di tempat yang pernah Bapak duduki dan saat ini juga Bapak duduki. Kami tentu rasa syukur dan terima kasih itu bukan hanya sebatas kata tapi ucapan yang tulus karena banyak perubahan ketika Bapak memberikan perhatian bagi khususnya HKBP Raja Wali. Kami juga berdoa Bapak memperoleh kesempatan yang berikutnya, kesempatan di masa yang akan datang berbuat yang lebih baik. Bukan hanya HKBP Raja Wali, tapi semua gereja-gereja yang ada di Kota Pekanbaru atau Provinsi Riau ke depan. Itulah yang kami ingin sampaikan atas perasaan sukacita kami. Kami mencoba memberikan cenderamata yang tidak senilai dengan apa yang telah Bapak perjuangkan. Namun kami yakin dan percaya perjuangan yang Bapak lakukan mungkin kami masih merasa banyak yang kurang. Karena kami dapat juga merasakan mungkin terlalu tinggi keinginan kami, harapan kami kepada bapak-bapak yang duduk di legislator. Tapi kami berterima kasih untuk itu. Ketika kami berterima kasih, kami memohon juga jangan dilihat apa yang akan kami berikan. Sebagai orang Batak, tentunya kami akan memberikan ulos karena ini penghargaan tertinggi bagi orang Batak. Semoga Tuhan, kami menguloskan, Tuhan yang memberkati, Tuhan yang mengulosi Amang dan keluarga, Bapak Peri juga. Dengan ulos ini menjadi kuatlah iman dan percaya Bapak untuk menjalankan tugas-tugas Bapak seturut dengan keinginan dan kepercayaan yang Bapak miliki. Itu yang bisa kami sampaikan. Barangkali Nang Pendeta ada beberapa, kalau bisa karena kita ada 2 orang di sini jadi anggota legislator yang pernah menjadi anggota legislator, barangkali saya ingin kutip 2 ayat kitab suci, Matius 21 ayat 22. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Amin dong. Yang kedua, Filipi 4 ayat 6. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah segala keinginanmu kepada Allah
dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Sebagai akhirnya, tadi juga saya mencatat, kalau salah mohon dimaafkan. Marmutik tabu-tabu mandopakon mataniari. Inilah doa kami, semoga Bapak juga berhasil. Sehot madihamu akapasu-pasu mar hite-hite HKBP Raja Wali lau mandapoton nasinari. Terakhir, saat ni solo saat ma tulabuan, saya saat mahamu tu sinita ni roham jala di pasu-pasu Tuhan lian benama ma ulostai. Songoni ma siak kami. Oke, talia maju tepuk tangan tuna sida. Sanari hu palek kami mapartikia tuhala amang dadua. Lahu madok kata turus ni hakai Raja Walion. Salam. Terima kasih kepada Tuhan Yesus, kita bisa bertemu kembali dalam kasih-Nya. Terima kasih buat Inang Pendeta beserta seluruh para halado yang memberikan kami kesempatan untuk diberikan hadiah yang luar biasa. Jadi kiranya Tuhan Yesus selalu memberkati kita semua, seluruh pelayan Tuhan dan jemaat yang ada di tempat ini. Dan sebagai anggota legislatif dulu ya, periode 2004 sampai 2019 saya. Kemarin naik ke provinsi belum diizinkan Tuhan kali. Ya, masih runner up. Jadi bagi kami, bagi saya sebagai anggota legislatif itu merupakan pelayan ya. Jadi kalau saya sebagai anggota DPRD tidak memberikan pelayanan kepada masyarakat itu, bagi saya itu sesuatu yang berdosa menurut saya. Karena mereka sudah percayakan kepada saya untuk menjadi wakil mereka di DPR dengan anggaran-anggaran yang banyak itu ya. Harapan saya ke depan tetaplah ada anak-anak Tuhan yang di lembaga legislatif tersebut, apalagi eksekutif, karena di sanalah tempat bercerita, tempat berbisik-bisik marhusip apa yang mau dilakukan di kota ini, di provinsi ini, ya. Sehingga kalau tidak ada anak-anak Tuhan di sana, ya sudahlah, ya kita menjadi masyarakat yang baik sajalah. Jadi dang dapotan kita manang aha. Ya, padahal di situ ada hak kita yang bisa kita ambil sebenarnya, tapi melalui lembaga legislatif, lembaga eksekutif, ya. Jadi harapan saya kepada Inang Pendeta beserta seluruh pelayan Tuhan dan jemaat, berikanlah hati kita kepada setiap anak-anak Tuhan yang akan berjuang ya di 2024. Semua itu sebenarnya hanya untuk kita saja, dari kita untuk kita. Jadi doa harapan kami semoga kita semua sehat-sehat,
diberikan Tuhan kesempatan ya untuk menggapai cita-cita masing-masing. Ya, kalau saya tidak pun menjadi legislatif hari ini, tapi tetap melayani melalui Ikatan Keluarga Batak Riau. Jadi saya diberi kesempatan menjadi ketua IKBR di Kota Pekanbaru, ya tetap melayani orang Batak yang ada di Kota Pekanbaru ini. Jadi itu saja Mang Inang. Sekali lagi terima kasih buat berkat yang diberikan pada kami, berkat yang luar biasa. Tuhan Yesuslah yang memberkati kita semua. Tuhan Yesuslah yang memberikan segala berkat bagi gereja ini ke depan. Itu saja Mang, terima kasih. Salam. Salam. Puji syukur atas berkat Tuhan pada siang hari ini. Kita diberkati kesehatan dapat bertemu pada siang hari yang indah ini. Pertama saya mau sampaikan tabe atau salam dari Ketua Partai kami, Bapak Robin P. Hutagalung, yang tadi dipanggil tidak dapat hadir. Tadi pagi saat mau berangkat, saya ditelepon beliau. Beliau harus ketemu dengan pihak KPU dan Ketua Partai DPD. Itu yang pertama. Setelah itu nanti dia ada acara pesta Sihotang Rumbai, karena kata beliau yang akan menjadi helanya marga Sihotang, sehingga harus ikut dalam pesta itu. Kemudian Bapak Robin Hutagalung berpesan juga sebagai Ketua Komisi 5 yang membidangi pendidikan, bahwa sekolah SMA sedang berjalan pembangunnya di Kecamatan Binawidya untuk tahun 2023 ini. Sedang membangun untuk SMA, dan tahun 2024 juga akan diusahakan satu gedung sekolah SMA lagi untuk daerah Binawidya. Itu pesan dari Bapak Robin Hutagalung. Kemudian yang kedua, perkenalkan saya Sintua David Marihot Silaban MSI, yang di samping sebelah kiri saya Erika Tambunan SPD, Dua Madihami Boru. Jadi yang mau saya sampaikan di sini sama Inang Pendeta Dongan Parhalado, sama seluruh ruas jemaat. Ini katanya pasahaton cendramata atau hata mulyate. Jadi ini bukan untuk saya saja atau kami berdua, tetapi cendramata ini dan hata atau ucapan terima kasih ini kita sama-sama menerima bagi semua ruas jemaat yang 2019 kemarin memilih saya. Karena tanpa Bapak Ibu pilih saya, ini tidak akan ada gitu. Jadi kita berhak menerima ini secara bersama-sama. Itu dulu. Kemudian memang di tahun 2023 ini 2022 ada 5 gereja yang kita renovasi, ada 5 rumah Tuhan, dan untuk tahun ini ada 5 gereja lagi. Dan itu semua bukan kerja pribadi saya, tetapi itu adalah kerja kita bersama. Seperti yang tertulis di Matius 12 ayat 20, jadi dari buahnya lah kamu akan mengenal mereka. Dan saya yakin, saya percaya bahwa jemaat HKBP saat memakan buah yang manis selalu ingin mengetahui dari pohon mana buah itu dihasilkan. Jadi saya percaya bahwa jemaat HKBP saat memakan buah yang manis itu akan selalu ingat pada orang yang menanam pohon itu.
dari lubuk hati yang paling dalam untuk kemurahan hati seluruh jemaat, Parhalado dan Inang Pendeta, saya mengucapkan terima kasih untuk cenderamata yang kami terima ini. Semoga ini menjadi harapan baru dan semangat baru Inang Pendeta di dalam kami menjalankan tugas-tugas kedewanan kami. Dan terakhir saya memohon, saya meminta kepada Inang Pendeta, kepada Dongan Parhalado, kepada jemaat semua ruas, di saat nanti berdoa, sebutlah nama kami, David Marihot Silaban MSI, di dalam doa Bapak Ibu. Semoga kami selalu dalam sehat, selalu kuat, dijauhkan dari godaan-godaan dalam menjalankan tugas-tugas kami. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Salam. Silakan duduk. Meredehita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhut na. Hatani Tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion, imana dienet sian buku Hesekiel, bindu 36, mamukasian ayat 22 sahatu 27. Hesekiel 36 ayat 22 sahatu 27 songonoma didoktisi. Dibaheni dohonom muma tu pinoparni Israel. Songonon do hatani Tuhan Jakoba. Dada Allahamu au mambaen songoni ale pinoparni Israel. Alani guarku nabadiaido. Nani ramunam muna di tonga-tongani bangso parbegu aka hasahata munai. Jala auma pabadiahon guarku natibuli, naung ni ramunan di tonga-tongani aka bangso parbegu, nani ramunam muna tahe di tonga-tonga nasida. Asatung ditada aka bangso parbegu, audo Jakoba, ninna Tuhan Jakoba. Ia dung huparbadiai diriku di bagasan hamu diado pamuna. Jala au membuat hamu sian aka bangso parbegu. Jala paluhutokku do hamu sian saluhut aka luat. Jala boanokku do hamu mulak tu tanomunai. Dungi urasonokku ma tu hamu aek akanatio. Asatung ias hamu. Urasok kudo hamu tahe sian saluhut haramunam munai, dohot sian saluhut gana-gana amunai. Jala lehonokku tu hamu roha nai baru, dohot tondi nai baru, tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku tu hamu roha sibuk. Jala lehonokku matondiku tu bagasan ate-ate muna. Jala au mambahesa asa marparange hamu di bagasan aka patiku
aka uhup pupe radotan jala patu paumunado olat nido sahatna. Hamuna na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus molo adong tahe amang inang sian dongatta manang sian tondongta sian keluargata naboi nidok dang diboto mandok mauliate manang boi nidok dang ditadda dirina sogodo tahe rohamuna mamereng pangalaho songoni ate ina selasa sogodo rohamuna mamereng na songoni bo ate torhato dorahita madokon agi tahe nasoy tadda ido dirina torina dangi botoi mandok mauliate rahato dohita madok songoni molong adong pangalaho naso manadda diri, naso maboto mandok mauliate. Olo dora gabe muruk kita, alani pangalahonay. Apalagi tuhita musema nabi naena HP nasa lelengon di tonga-tonga ni parsaorata tapatudu hodo nadenggan tapatudu hodo holong ni roha tapatudu hondo kepedulian dohot pangurupion. Olo dora muruk kita. Mulu songoni pangalahoni dongan. Alai naing berengot tak. Unang holan pangalahoni dongan. Pareso ondotong dohot pangalahoni ba. Ngahalak nama nada diri au. Ngahalak nama boto mandok mauliate au. Betak boha. Ala nasongonido pangalahokku. Ubahen nahujalo songoni sonari dibahen dongakku. Olo do songoni amangina. Pangalahon naso manada diri, pangalahon naso mamboto mandok mauliate, dan pangalahon na dinggan. Pangalahon na ruadui. Songoni do pangalahon ni bangso Israel hati-hai. Bangso na pinilit ni debata, bangso na hinaholongan ni roka ni debata, bangso na manjalo akan nauli na dengan sian Tuhani, alai dang ditadda dirina, dang diboto mandok mauliate tu debata. Ido umbahen gabe tartaban nasida. Ado nama sa dibangsoi tarbuang manasida. Alai dihabuangan tong dope marjogal. Aido ubain didokot do bangso Israel bangso si jogal rukung. Bangsa yang tegar tengkuk. Nga dihabuangan pe tong dope didak dati mangulaon-ulaon nasodenggan. Odo nama baen Tuhani gabe muruk amang inang. Rori mas ni debata. Ala niaha ala songon didok di bagasan turpukon. Diramuni nasida goar ni debata. Di tonga-tonga ni bangso parbegu. Ima akahasahatan nasida. Ima dihabuangan. Diramuni nasida goar ni debata. Dan setia nasida. Marsoba nasida tu gana-ganaan. Mereka menduakan Tuhan. Mereka berkhianat. Mereka tidak setia. Hape ise do horowana manarihon ngolu nasida nang pe dihabuangan. Ise do horowana tok-tong rap dohot nasida nang pe dihabuangan. Debata Jahoba do. Rodo rimas ni debata amang inang. Di bagasan turpuk tahun macai takas muruk do debata. Debata nani ramunan nasidai. Ima debata na badia situtu. Alani ikon do tok tong badia debata.
Ido didok ibana di bagasan turpukon dada alahamu au mabain songoni nina ale pinoparni Israel ala ni gowarku nabadia ido molotung pe dang diparbadiai bangsoi debata molotung pe diramuni bangsoi Tuhan Jakoba amang inang dang nagabe sobadia Tuhani tong do ibana debata nabadia. Tanpa kau kuduskan pun nama Tuhan, dia tetap adalah Tuhan yang kudus. Ido ubain didok debata di bagasan turpukon. Dada alani ho, dada alani hamu, ale bangso Israel. Ale memang alani goar kudo ninna debata. Buah urwa goar ni debata. Goar ni debata, ima debata nabadia. Dada alani pangalahon ni bangsoi. Ikon diparbadiai debata, ikon badia debata daw. Memang nabadia do debata. Di bagasan rimas nai didok debata do songonon tu bangsoi. Songon turpukon. Dada alani ho ali Israel. Ale alani goar kudo. Memang nabadia do debata. Anggo sian rimas ni Tuhanon amang inang marado pun pangalahon ni bangsoi sasitong na ngaikon ripas ikon habis nama nasidaw alay dia maneng idaw tad markite hite turpuk sadarion di bagasan rimas nai di bagasan muruk nai tongdo dipatuduhon debata balgani holong ni rohana tu bangsoi neng idaw tama di bagasan turpukon songon dia do peranan ni debata di ngolu ni jolmai di ngolu ni bangso Israel hati-hai di habuangan nasida debata do mandongani boi mulak nasida sian habuangan debata do napaluahon asa idaw ta ido ubain didok di bagasan turpukon macetakas do songon dia debata pain baruhon ngolu ni bangsoi dada kolan ngolu pardagingon sambing alay di pain baru dohot ngolu ni parton dionna ido ubain urasonon ni Jakobama nasida urasonon ni Jakobama nasida didok hatani Tuhanon lekonok kutuhamu roha naim baru dohot tondi naim baru tu bagasan ate muna roha dohot tondi naim baru tu bagasan ate nasida amang inang peranan mangalekon roha dohot tondi naim baruon dang tarbaen jolma mabaeni unang ma tudongan na jolma tu diri na sadiri pe dang tarbain jolma mambain tu diri na roha nai baru dohot tondi nai baru mutlak doon peranan ni Jakoba mutlak doon ulaon ni debata mangalehon tondi dohot roha nai baru ada tujuan di debata. Anggoton di nalelengi, roka nalelengi, ima aka pangalaho narobi, aka pangalaho si jogal rukung nakit, odo, aka pangalaho si jogal rukung, naso olo manangikon hata, naso olo manguloi nanidok ni debata. Natoktong mangalao si patik ni Tuhan odo aka pangalaho narobi aka jogal rukung ata manginang bolong ay dokon si jogal rukung ay warna penga si jogal rukung nion nama dan emang deh songonon nama terus masongonon malapatan na mulo nga songononin na ata inang mulo say songonon jol ma ama guar ma jol mana songo dia deh
Mulo saya terusin nak. Sigijang roha do kan? Pido dah. Sigijang roha do, mulo ngai saya terus. Enak. Ayo do hamu disipe olah mamereng info kuson, layar naon kan? Dabe saya nahmu do terus ngonon. Lo jado tahe? Bay lo jado ya. Ayaw pe mulo pertanyaan kita mulo saya hudu lawisi. Dang ulah udang mambuan buku kon. Alana haci do rukuku olah mamereng tu si. Saya nak. Saya rasi jogal rukung mau naraku. Saya hola natu gijang ku bereng. Halak si jogal rukung ima si gijang roha. Dakeaon olo mengakui hahurangan nak. Dakeaon olo menyadari akan kesalahan nak. Dakeaon olo manangihon kritikan. Dakeaon olo manangihon masukan. Ala boha, ala didok rohana, audo nau jago, audo nau pista, audo naum do naum nasi. Itu si gijang roha, songonima bangsa Israel. Ido ubaen dang maralang rohana sida marsomba tu gana-ganaan, diramuni nasida gowarni debata. Pangalago nama cai jorbut do na manginang. Pangalago na menduakan Tuhan, pangalago nama cai jorbut do. Ahado na diigil debatasian bangsoi. Ubain di paim baru ibana tondina dohot rohan ni bangsoi. Ado uruan na pinangido ni debatasian bangsoi. Ubain di usehon ibana tondina tubagasan ate-ate ni bangsoi. Dada na asing. Na pinangido ni debata takas do didok di bagasan ayat 20 pitui. Asa marparange hamu di bagasan akapatikku. Aka uhup pupe radotan jala patu pau munado. Ido tujuan ni debata. Asa bangsoi gabe bangso na setia. Mangaradoti hukum ni debata, mangaradoti patik ni debata, jala dada olat ni na mangaradoti alai dohot na patu pahon. Songon na ni dok ni hukum dohot patik ni debata. Dada holan di pamangan lapatan na alai dohot nang di pangalaho. Pangalaho ni bangsoi na patu paon songon hata ni debata, songon patik ni debata, ido tadana sida nama kaholongi, nama nanda diri, dohot tada nama kamauliatehon pambahenan ni debata. Amang inang molohudok kami nakin dimulani jami taon sogodo rohamuna marnida na halak naso mananda diri naso mamboto mandok mauliate pasti do sogodo rohata mamerengi. Na pinangido ni debata bangso Israel gabe bangso na mananda diri ma gabe bangso na mamboto mandok mauliate ma oma nai kontak kas di boto bangsoi. Odo na pinangido ni debata nang tuhita di bagasan partikianon di ngoluta. Songon na taula di arisa darion ate manginang. Natapasahat sian huriata tuhala amang. Tuluhian do nasida alay nga tabige nakin alania hadang boy ro amang robin. Alay gabi nasida na dua majongjong dison. Natapasahat huroa tunasida. Kalau kita lakukan hitung-hitungan, seimbang do tahe. Sian na nilehon nasida tu huriaon? Tidak. Tidak seimbang. Ay nasotolap nasida do manungor ulos lobi ubaga sian natapasahati. Tolap na do dang nasotolap na. Alay boasa maikon pasahaton ni huriay. Asa takas mahita halak nama boto mandok mauliate.
Ido tujuanna. Terlambat do hita pasahat toni. Terlambat do hita pasahat toni. Alenang pe terlambat. Ate amang pardede do amang silaban. Lasma rohamu nate nata pe na terlambat. Dengi? Hai baya kok kamu mah 2010 sia. Amang pardede patu paon akan nadenggan di kuriaon manang sebelum 2010 sia. Alai tadok mah mau liate 2020 tahun. Bilangnya hambujo. 2022 di pasahat amang silabanon tu kuriaon. Alai 2020 tolu mah di bulan opat tadok mau liate. Terlambat dui alusna, terlambat dui. Sasitong na meila dua wamereng amang situasi labanon. Ay mulai bulan Desember hu igil nian asa boy kuria mandok mau liate tu nasida. Alai aka parti kiam mabain ikon di bulan Aprilon. Dungu muncul koni di sermon ni parhalado. Muncul mamuse tu amangon dakke di bain huriaon HP. Pasahaton hata mau liate. Huria nama nada pasu-pasu nani lehontukan tu ibana ikon boto onnado mandok mau liate. Udokon do tu parhalado ngasalah hamu ngasalah dong aku padita hati hai nama ngulok kamu molo dang dipatu pahamu mandok mau liate tu nasida. Salah do kita molo horan naripe manjalo dang taboto mandok mau liate. Tutuhani pesongonido dibain bangsoi pangalakona justru namambain kekecewaan debata. Da bedang setia benasida. Dang diboto mandok mau liate di dua on nasida tuhani ujungna Roma rimasni debata. Hurua na pinangido ni debata. Amang inang na pinangido ni debata setia mahu. Kupai baru ho patuduhon ma songod dia doho marsiohot di uhuppu di patikku ulahon mai radoti mai ido dipangido debata. Kesetiaan yang berwujud dengan tingkah laku, kesetiaan yang ditunjukkan dengan perbuatan nyata ido dipangido debata sian bangsoi. Naku boto ende tahun sadia dui ende namandokon kalau kau benar-benar sayang padaku tahun 70-an do tahaya manginang aka mana minong madua nasa umur ni bapakku nong 70 tahun lebih pasti diboto do ende kalau kau benar-benar cinta tak perlu kau katakan semua itu cukup tingkah laku. Kenyataannya manusia saja pun yang diperlukan dang pola dohonomu I love you martubi-tubi. Da moloholan hata. Kenyataannya manusia saja tidak membutuhkan kalau hanya kata-kata. Patuduhon ma molo naholong doroham pangalahomi ma patuduhon. Itu nani do aka ende sair ni ende tahun 70-an ni. Kalau kau benar-benar sayang, kalau kau benar-benar cinta, gak usah katakan, gak kau bilang pun, ku cinta padamu, tapi kau tunjukkan dengan perilaku kecintaanmu, aku tahu kau mencintaiku. Idu neng dohono ni endi. Oma na pinangido ni debata, sian kita. Dang pola dohono muinang, ganu pari mandokon tutuhani, amang Tuhan holong ni rohat kitu ho. Tuhan holong kian do rohaku. Tuhan, holong. Saya terus dang pola. Marhua madohono mui. Hape dung di dokok kosongoni. Torasing muse pangalahom. Torasing muse pakatayom. Dang pola. Patuduhon ma. Ido na pinangido ni debata sian turpukon. Patu paum munado. Ayat 27 kata-kata terakhir itu yang Tuhan minta. Ayat 27 kata-kata terakhir patu paun munado. Kau akan melakukannya. Tidak perlu kata-katamu. Tuhan mau katakan tunjukkan buktinya. Buktinya yang perlu
kalau kau memang setia padaku, apapun ceritanya. Kesetiaani pinatuduhon sian perilaku. Kesetiaani pinatuduhon sian pambahenan. Odo. Buasa songoni kesetiaan nata patuduhon pabotohon ma tunahumalia kita nata kasdo taboto ise nama narihok kita. Ima tanda mau lihat teta tu debata. Taboto ise nama narihok kita ima debata. Adong mahuja sada ilustrasi om mar manutup jami taon. Ilustrasion taringot tu sahalak seles perjualan. Nah jualan mambuan produk. Kebetulan dia menjual teh dalam kemasan botol dengan merek bukan teh botol. Nah udah tong. Teh dalam kemasan botol tapi bukan merek teh botol. Perjualan memana, pajupang memana tu sahalak ama. Pas mah hos nyari songonon. Torin nama. Ano na gadis mi na. Tu si doli-doli na marjualan. Teh kemasan botol pak, enak. Ada rasa apa aja, macam-macam pak. Ada rasa teh murni, ada rasa teh melati, ada rasa madu, ini mana? Ada rasa jeruk nipis, ada jeruk lemon. Wih, lengkap dua teh ina amata nama nukunon. Mena. Dungi diberengi mana mang gadison manginum teh na ni gadis naon. Roma amat tahun in nama. Aku ada teh botol sosro. Inamu saya dah. Aku ada teh botol sosro. Lebih enaknya ini daripada yang kau jual. Beda kinata. Ngata boto anggo teh botol sosro merek tahun sadiaon. Senior nih teh kemasan botol di Indonesia odoi. Nggak jelas. Hidok kemasongoni. Aku ada teh botol sosro. Ini jauh lebih enak daripada yang kau jual itu. Enak. Inum mak asara minum hita inamat tahun. Roma doli-doli namang gadison. Hidok ko ni mana matu amat teh. Apanya maksud bapak? Ini mana? Bah, kenapa? Enak. Ini kan memang lebih enak. Iya, bisa jadi memang itu lebih enak pak. Ini mana? Tua amat tahun. Tetapi bukan itu yang menggaji saya. Bukan itu yang memberi kehidupan untuk keluarga saya. Bukan itu tempat saya cari makan. Ini mana? Tua amat teh. Botol yang ku minum ini mereknya. Ini yang kujual, dari sini gajiku, ini yang bisa menghidupi keluargaku. Jadi nggak mungkin aku berkhianat untuk merek yang satu ini. Inai mana? Amang inang tatad dado isen nama narihon ngoluta. Tatad dado isen nama ngalehon nasa na adong dihita. Tahapo si doi molo tatad dado ibana, tahapo si ibana. Jangan pernah duakan dia. Mau lebih dari apapun yang diberikan dunia ini, jangan pernah duakan dia. Molo takasdo tatadda ibana. Ingot hamuma molo dipakilalahok kamudo hacitna binain nidongan naso mamboto mandok mauliate naso mamboto manada dirina maradopok kita songonima hacit ni rohani debata maradopon pangalahota molo tahianati ibana. Unang ramuni hamu jahoba. Natape so di parbadiamu tong do badia ibana alai unang ramuni hamu debata. Tagonamma ulahon ma uhumna dohot patikna asa dapotmu ngolu natama dijoloni debata setia mahita. Marpangalaho di bagasan ngolu napinai baru ni debata songon nanidok ni turpukon dohot gowarni minggutta topik minggu sadarion di paim baru debata pehita asa anggiat do gabesiulahon hatani debata mangului Tuhan di tonga-tongani ngolutta atong nunga di paim baru Kristus ita ipehita say paska haheheon ni Kristus haheheon haim baru doi di ngolutta unang hianati hamu ibana
naong paim baruhok kita mangulu mahita di bagasan haim baruoni setia mahita holan tu ibana manang ahape namasa di bagasan ngolut tahun. Amin martang yang mahita. Puji-pujian gok hamaulea tahun ali Tuhan disomban rohan nami tuho ala di bagasan minggu sadarion dilihat kodope di hami partikian nama cai uli jala denggan boy hami marlas ni roha di tonga-tonga ni coromon ali amang di paingoto jala diajari kodo hami marhite-hite hatam asatung anggiat gabe jolma nama nanda diri hami gabe jolma nama boto mandok mauliate hami di tonga-tonga ni ngulu nami maradopon akka dongan nami jolma na gabe parhitean pasu-pasum nang songoni maradopok kotar lumobi Tuhan ai hodo mual ni nasa pasu-pasu di ngolu nami ajari hami Tuhan asa disandok ni ngolu namion kupatu pahami ma kupatu do kami ma pangalaho natakas mangaradoti patik ni debata dohot uhum ni Tuhan asa tung anggiat nian Tuhan dangadong nanggo sada siak kami namanadikon Jakoba namambain gana-ganaan di ngolu nami namambain dua Tuhan di tonga-tonga ni akab haporsion nami alay ikon hibul dohami aliamang maka posiho di tonga-tonga pardalanan ni ngolu nami alay Tuhan pardenggan basa pos dorohan nami leonom mudo dihami tondim-tondi porbadia manogu-nogu mangajari hami asatung tahu mahami marpangalaho natama hombar tulomone rohami mauleate aliamang ala di bagasan minggu sadarion kutangihok kami doa katikting nama ragam di tonga-tonga huriam pasu-pasu Tuhan saluhut aka pakobasion di huriamon dor aka sakap pakobasion nanaing dipatupa di bagasan saminggu naneng roon asabui mamardalan dengan saluhutna mauliate aliamang ala boy didai aka ruas ni huriam aka ragam pasu-pasu di tonga-tonga ngulu nasida pasu-pasu las ni roha di tonga-tonga pardonga saripeon pasu-pasu di leoko Tuhan akar ragam tiur ni pacarion jala di leoko Tuhan boy nasida nang manjalo akapinopar nasida di tonga-tonga ni nguluna sudi nai pasu-pasu ni Jakoba do pos derohanam di akar ragam pasu-pasu mi lamanada masudehami taringot tu denggan ni basam nahu jalo hami di ngulunami mau lihat Tuhan ala disakap ni huriam taringot tu pos pelayanan na adong di jalan uka di wek onom nunga lam jupang titik terang asaboy hami mar minggu disi jala disakapi huriami di tanggal 20 tolu naneng ro sa minggu naneng ro Tuhan neng patu paon nami mapar minggu napar jolo disi asi roham ali Jakoba saya lekon maari na denggan ari na tiur rohan namar dami sonang asa tarbek kami memuji-muji dengan nibasam di pos pelayanan napi na jongjong ni huriami asa boy Tuhan lamar sangapo lam bidang aka pakobasion di tonga-tonga ni portibion marhite-hite aka ruas ni huriam nang marhite-hite aka pangulan ni huriam mauliate nang sombaunon rohan nami tuho disakap ni huriam na pasahaton hatam mauliate to aka amanami ima amang Robin Mutagalung amang Peri Pardede amang Situa David Silaban hinorhon ni asini roham marhite-hite nasida di tonga-tonga ni pemerintahan nami Tuhan diperjuangkan nasida do asa anggiat nian HKBP Raja Walion mancalo aka pangurupion di tiki pembangunan ni Kuriamon sudena Tuhan dengan ni basam do marhite-hite aka manamion aka dia penapinarsita ni roha nasida Tuhan homa Tuhan napatuluson hombar tulomoni rohami dia aka kedudukan jabatan na diemban nasida di partikianon asa Tuhan nama tauhon nasida makobasiho di tonga-tonga ni aka jabatan ni toktong martoruk ni roha nasida Tuhan mangasahokko asa anggiat nian boilam tarpatudo nasida aka anak ni Jahoba do nasida namar pangalaho di bagasan hatiuron natau tiruan di akan nakumaliang nasida pasu-pasu nasida nang di tonga-tonga ni aka keluarga nabi asa anggiat nian aka keluarga nasida pe gabe aka keluarga nabi armida Jahoba pos dorohanami aliamang lampak keomu do nasida lubi dau du menggan du partikian nanengro asa anggiat lamar sangap guarni Jahoba mau lihat tema Tuhan di holong ni rohami nang disaluhutna di tonga-tonga aka parnguluan nami nekubok kami matuho Tuhan manang apa namasa di ngulu nami on las ni roha manang arsak
homa Tuhan natok tong gabe dongan nami atong asima roham di hami homa namanang yon tangiang pangiduan nami lehon tuhami aliamang hombar tulomoni rohami mangasawan God ni Yesus Kristus martangiang jala mandok mauliate hami tuho amin. Marinde mahita jala tapapung mapeliata. Tuhan
akon mapeleata ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroani salut sileon-leon na dengan dot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon patimbulo na rajaonmu di tonga-tonga ni kuriam dot di portibion buhay marohan nami marhite-hite tondim asalamu tanda hami godang ni sileon-leon mitu hami asalam girgira mi mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya roh maharajaunmu, saya saut malomoni roham di banua tongaun songona di banua gicang. Leo matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutondim. Selamat hari Minggu madi tasaluhutna pinangidoma tu amang pardede doat amang silaban asarap marpoto majohita di jolo namang.